Kodjoka na mahadjabu na mitsano ikao ngayidjo hambisa leo, inshallah. Ewa nge, ngamfikiri ukaya zuki wangu Mohamed Abdulaziz ikao nde asabiki ya zindara ze microzine, yapvo lazima aonesa owazee wahatru wa Mbadjini ikao ndo wahimiliye shughuli inu. Mwenyezi Mungu nawanike mle na matso mema na akili. Hondro dazini hawo, inshallah. Yapvo ngamono ama kabla ndzari ndo waone sahamba pvi, ngamina mze wangu Hassan Ali Almas, ikao mashallah mdje Mahamada zinu, eka djulala. Ngamina tonto hangu Sharan, Mwenyezi Mungu nano wananya ikao ndo mdunga walo hotoni mwe beramu ya Said El Mufti. Ngamfikiri ukaya ema bwana harusi yekaya ndjaona nayi. Wadjisonjila na pvontsi yapvo, windji wahawo ngwao pvontsi yapvo. Yawombeze harumwa muda mshashi. Ngaridjo unikiwa ye ishara ya uwapara ili wandjie hunu shimata. Apvo ngamini ukaya ema bwana harusi wadungana wazee wahawo. Kwana utabisha letengwe, kwana ulifunga hakuu. Tsi hale apvo ngaridjo unikiwa ishara ya uwakaribisa hunu shiwandza. Mze wangu Madi Asman, pvahe sa renge fumvu harumwa eshughuli. Kuyadjuhamba owazee watru wawatrendeya na mbaba Zakaria, udjulianiwa mdjomba, pvatsina udiwaza mze watru, mze Mmadi Bwana. Pvatsina udiwaza mdjomba hangu Ndjimi, kao mashallah, utsenge pvanu, wende mwinyi ye mwana uloloya. Yapvo, ngamfikiri uka harumwa muda mshashi, inshallah, mabwana harusi wadjo handisa undjia hunu shiwandzani. أهلا وسهلا يا كرام، أهل المقامات العظام، لكم التحية والسلام، لكم العلا والاحترام. أهللتم أهلا، وأحللتم سهلا، ونزلتم سهلا. مرحبا بكم للمرة الأولى، ومرحبا بكم للمرة الثانية، ثم مرحبا بكم بالمرة الأخيرة، وطبتم وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة مكان منزل. تنكح المرأة لأربع، لجمالها، ولدينها، ولمالها، ولنسبها. Ngamono owazee wahatru ikao ndo wadjishiliya eshughuli inu wesa wadjisondjia hunu shiwandzani. منهم Mohamed Asman, kao azalwa harumwa mdji wa Batsa Itsandraya. Ye mengoni mwa wazee ikao woshuhulihaniha harumwa ledjera la Mbadjini, harumwa ndjema Mbadjini, bali harumwa Itsandraya kamili. Pvo nde yadhwaminishiwa ye protocole, yawe hantsiwa nane mabani hahe, bali nane wazee wahahe, nane mafundi watru, Mwenyezi Mungu nawadjaze heri. Pvatsina udiwaza al-Ustadh Rashad, ikao pvahe harenge fumvu harumwa eshughuli. Pvatsina udiwaza owazee wahatru wa kiislamu bali wa mila. Pvatsina udiwaza ye media ya Mbadjini ikao itrendelwa ni Docteur Saif. Tsuwo eza nizo rengeza zehala. Ye media, yaani ye radio, télévision yahe le bavu la Mbadjini. Ya trendelwa wadjau ne pvanu Junus. Ikao wo ufanya hazi pvadzima ndawo ne Ortega Live. Mwenyezi Mungu nawadjaze heri, yawasaidie zazao, ba wesa wandjia hunu shiwandzani. Yapvo ngamwamini ukaya harumwa muda mshashi, tsi yale Yapvo, ngari amini ukaya tsi hale yapvo. Ema mwana harusi wadjo handisa undjia unyesha wandzani. Sha hahi draft technique. Pvala haina tembelo tsofungwa ni mndru. Yapvo harumwa dakika 10. Ndo windji, tsi nikiwa ishara ukaya tsi hale wadjo ndjia. أهلا وسهلا يا كرام، أهل المقامات العظام، لكم التحية والسلام منا ومن رب الأنام. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن الإسلام قد تكرم الإنسان بمكرمات عظمى، وأنعمها بأنعام شتى، وأهداها إلى سبيل الاطمئنان والإسكان بمهارات وآيات أجلى. ومن أجل هذه الصفات كله الزواج، فإن الإسلام قد تكرم الإنسان بعظمة الزواج، وجعله نعمة من أجل نعمه على خلقه، بل هو آية من آيات الله التي تدل على كمال عظمته وحكمته. Utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaunika mwanadamu na ndo humbesheya mitrume, emitrume ila idjeke qudwatun hasana, ili emwanadamu yadunge ze ndjema zahe mitrume ila. Yapvo eka randza riwangaliye harumwa emitrume inu, Mwenyezi Mungu hawadjaaliya wandru washe na mze wahatru Adamu alayhi swalatu wassalam. Iyo nde mana ze nabii zadunga apvo, zidungu ye suna iyo ngendeleyao, wadje hata ridje, si umma rilo ya pvasa inu, kwa uwa kaudunza emitrume, iyo nde mana pvoko yo suna muakkada. Ena udjoshinda, yaani, yahundre ye mahari, hau yahundre zifaya za ulola, ili yalole. Yapvo karidjandza riwangaliye, ndola mengoni mwa zanu wekao zitukuziwa. Zitukuziwa hosoni mwa mwanadamu, isuniwa ili mwanadamu yazifanye, holiho zandisa ye mtrume wahatru, yaani nde mbaba wahatru Adamu alayhi salatu wassalam, ila al-Habib al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ye Media Plus wachau, ngiyo pvanu harumwa eshiwandza shinu. Ha, humwonesani, au, humweshelezani, ye télévision yahe le Bakula Mbadani, yaani radio télévision yahe le Bakula Mbadani, yashangiriwa ne pvanu Junos. Ushangirizi wachau, wahe Ortega Live, wesa wahudhuria, wo nde watru hendesa eshughuli. Na ne Media Plus, wesa wandjia harumwa eshiwandza shinu, wachau, ngwadjo hendesa ze barnamaji zahao, ili hautangaza eshughuli inu, oharumwa ze media zontsi. Yapvo eshughuli inu, ngayangaliwao na takriban wandru 200 takdiran, wesa ngwao pvanu ngwarangaliyao, ikao wao, owindji wahao ngwao yo Komoro. Yapvo ngari amini ukaya hata ridjoka utsanganya eshughuli, yapvo harumwa ndro shihwi takdiran, ngwadjo hangaliya eshughuli. Yapvo ndo mwambiyano ukaya eshughuli inu ngayendao ha ndziya za direct. Ewa. Yapvo risisi la rivo lima ukaya wandru waswaliyo. Wandru wesa wandjia msihirini waswaliyo. Yapvo risisi volume. Sha tsi hali yapvo mabwana harusi wadjao. Ewa, ewa. Ari. Programme ya direct, kado trapose. Sur l'ancienne. Madali monao ndo wabana, na bana tsao wadji. Ortega. Bien. Cinq. Non. Yahende bavu la hule. Ngwadjulizao yokaya mwana majlisi ikao ngazidjo endelea le 5 février, kaongelewa le dimanche 5 février. Harumwa isalle ya Magalo, inshallah. Saya mkana. Yele bavu la hule. Ili hausaidia omsihiri wa Masjid Mwanamsha. Inshallah. Haumwonesa ukaya owazee watru wahele bavu la Madani. Yapvo lazima ribuwe nafasi, ribuwe ndzia ili owatukufu watru watrendelwe ni wazee wao ili wandjie ule shiwandzani. Mabwana harusi wadjo ndjia ule shiwandzani. Haurekebesha, haukaya Salma kana tsidiwaza. Zakari, samiza ba. Tonton hangu. Sere, sere. Djau, djau. Mohamed Hamidu, yazali hangia waruma omdji wa Batsa Itsandaya. Harenge funvu waruma ishuli. Na, no wazee wangu, wamdunga, tonton hangu, Mohamed Asmani yazali hangia waruma omdji wa Banambani. Pvahe harenge funvu waruma ishuli. Yapvo, owindji wahao, ngamuamini ukaya ngo pvanu. Pvatsina udiwaza fundi djaye, haingalia wananya. Ewa, mabwana harusi, sa wanu ngwadjiyao, ngamwono watrendelwa ni watukufu, bali wa siasa, na mze Sule El Bakr, harenge funvu harumwa ishuhuli yinu, na mbaba wa bibi harusi ikao, oyi hazali hale harumwa mdji wa Ndzuwani, pvadzima ne mwana hawo ikao, Mnyezi Mungu ngudjo mtriya baraka yamnike wana wendji, na nde bwana harusi, wa mdungu, wazee wawo, wa ada na mila, bali ha wendji wawo makadra, wa wadungu nyingoni, yapvo namkaribu watukufu, ze plasi zanyu ikao zitayarishiwa, zihantsiwa. أهلا وسهلا يا كرام، أهل المقامات العظام، لكم التحية والسلام منا ومن رب السلام. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أهلا وسهلا يا كرام، أهل المقامات العظام، لكم التحية والسلام منا ومن رب الأنام. مرحبا بكم للمرة الأولى، ومرحبا بكم للمرة الثانية، ثم مرحبا بكم للمرة الأخيرة، وطبتم وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة مكان منزل. Kwa utukufu wanyu kwezi, mabwana harusi watukufu, ikao pvamwedja na shemedji wangu. Dini ali twabibu weza arenge funvu wanu. Basi na uliwa zenu shemedji wangu pia, wana harumwa mdji wa Usiwo. Sawa nu. Madame Kabiru, bahe, hadungu wa mrondo uwo, yapvo lazima riwavungue wao, jumlifu wao pia. أهلا وسهلا يا كرام، أهل المقامات العظام، لكم التحية والسلام منا ومن رب السلام. Amani hata mwenyesani, ye shuhuli inu, inu shuhuli tano amana wakaya, itsanganya wa kisibeli wa siasa, bali nano wazee wahatru ada na mila, nano watukufu mafundi watru, nano wana mama karam, bali mabali, nani ze media zontsi, zirenge funvu harumwa shuhuli. Yapvo, ngamdjo subutu nambe ukaya, ye radio télévision ya hele bavu na madanu, ikao isharikiana ne Ortega Live, pvadzima ne Media Plus. Yapvo, kwezi watukufu. Namkaribu watukufu. Namkaribu watukufu. Yapvo lazima letengwe likentsi. Ngenikiwa ishara ya hu hendesa ya upara wandru ikao ndo wadjoka wendesa ibarnamaji. Yapvo mkurukaya mdjomba mdjini, ikao azali hanyi harumwa mdji wa Haya. Ikao yanikiwa ye jukumu yawe hantsi o watukufu ikao ndo rakaboni na pvanu. Na mdjomba wangu wa Sanadi Almaso mdjini za Chwe Saraya. Ikao ndo wadhwamishiwa e protocole. Lazima ngwadjo mnika ishara ili zinu ngozo njianziani o wakati ikao netwekwe hotu lifualo lika. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أهلا وسهلا يا كرام، أهل المقامات العظام، لكم التحية والسلام منا ومن رب الأنام. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Ngafikiri ukaya, yapvo tsi hale ngamdjo nikiwa ye ishara, ili nikaribise ye mze watru ikao nge mdjoka udja yapvo shile titengwe marahaba. Ama kabla, lazima ritekeleze ze shukura zahatru usoni mwa wazee wahatru ikao ndo warenga funvu harumwa le shuhuli pvadzima mwana linu. Shuhuli ikao tsi sabiki tsimwambiani ukaya Inu shuhuli ya midji miraru hona mine ya ukaya. Inu shuhuli ya imiliwa no mdji wa Banadjo Itsandraya, no mdji wa Usibo, na no mdji wa Usiwani, no mdji wa Zadjo Itsandraya. Iyo midji mine ikao nde midji ya shuhuli. Pvange kwezi, watukufu mafundi watru, wazee watru, watukufu, na makadre, wazee wa siasa, yapvo tsinikiwa ye ishara, ili nikaribise mzee wangu ikao, ye utoka uja, ya kushirete wele maha, na mimi ngamdjo mkaribisa mzee wangu, Athumani Ahmada ya Zahania wa Kongo, wakati Itsandraya, yadje yaregeze mikro zinu, falyatafaddal. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wahe Ngazidja, ngaritsaho samaha ndeza handani, ho mredjeyi pvanu, hehe lira mtaabishani. Karidjadjwandza rimtaabisheni, sha ngamdjuwao, le garo wana wapashiya, lidja ho lycée Nord, li pone yapvo, ngono ha, iyo nde maana raka utsowa wananyasi, wende watsahe, ye mabwana harusi. Baada ya yapvo, tsirumwa ne ntsi ye Itsandraya kamili. Tsirumwa ne le bavu la Mbadani. Tsirumwa ngamdjuwao no mdji wa Banadjo, ebe nayo Ziwani. Waribeliya ridje ritukuze e mashuhuli yanu. Mwenyezi Mungu nawabariki, hawontsi piya emidji iyo. Karitsina shindru wantsi, karitsina habari zindji, tsodoka ya pvaha yinu, rikahandza mritsashiye ze samaha zahatru, rimboshelani marahaba ni watukufu wahe Ngazidja. يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. والصلاة والسلام على هادي البشرية ومعلم الإنسانية المربي الأكبر والزواج المثالي الأكمل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي وجه الأمة إلى مدارك العزة والاستقامة الأبوية الكريمة، فقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وعلى آله وأصحابه بجوامع الدجى ومصابيح الفضل الهدى الذين حققوا الآمال وضربوا الأمثال في التمسك بأخلاق الإسلام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. سماحة الأساتذة، آبائي الأعزاء، أجلائي الكرماء، أحييكم بتحية الإسلام، أولها سلام، ووسطها الرحمة، وآخرها البركة، فأقول لكم إذن سلام من الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. قبل كل شيء، اسمحوا لي أن ألقي لكم برنامج حفلنا الكريم. أولا، آيات من القرآن الكريم. ثانيا، كلمة الوعظ والإرشاد مع الأستاذ سيد آدم. ثالثا، الدعاء مع الأستاذ شاكر علي طبيب. رابعا، كلمة المناسب مع الحاج محمد آدم. أولا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. آيات قرآن عطرات من الذكر والحكم يتلوها على مسامعكم ابن خال معتصم عبد المبارك، فليتفضل معززا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. الله أكبر. الله الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم إنا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل القرآن شاهدا لنا يوم الوقوف بين يديك. حاليا كلمة الوعظ والإرشاد مع الأستاذ شاكر علي طبيب، فليتفضل معززا مشكورا مأجورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم وترسم خطاهم ونهج مناهجهم إلى يوم الدين، أما بعد. قال المولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. وقوله الحبيب المصطفى: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وقال: تزوجوا الولود الودود. Waislamu watukufu, rikosanyiha pvanu ha munasaba wa ndola. Na ndola inu nde ipangao uhayati wa mwanadamu. Inu nde upangao utulivu wa mwanadamu. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa aya yarambia ukaya, baada ya tsimumbiyani mdrumshe, mdje mke nao, hautsaha mtuliye zo roho zahanyu. Harumwa aya yarambia ukaya, mdrumme nge lazimu yalole ye mdrumshe ikao ndo yamposa. Handani mdzima, eka ushindzi nguo yalole wa pvili, eka nguo hata wa raru hata mpaka wa nne. Ima umashakili ikao ngasinayo si Wakomori khaswatan, mdru kukona mwana ngwandzo yamloze, sha ngena mahari fulani ikao ngamyandzo sinwe maha, apvo ye mwana kana ulola. Na Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambia ukaya: إن جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Wakati bo mbaba mwana au mdjomba wadjiliwa ni mdrumme wadjoka ya Isilamu, yena akhlaq ya Isilamu, ye uswali, ye usoma, ye tsi mlevi, ye tsi mwidzi, basi mlozeni. Mloze mwana wakati wadjiliwa ne mdru uwo, udjuwao ze akhlaq zahe. Haukaya, eka kudja mloza ngaridjo ula hasara. Ngaridjo ula hasara haku, haku, haku. Na nde mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngoka nyi mashababi heni djoka ngudjo shinda djimiliki ukaya kena mdrumshe nalole. Eni mtru djo shinda, na djoka na tumu, oka ngudjoka mashababi, ze damu zao ngizo mitsi haku. Eka riwaharaziza, ngariwatiyao harumwa ndziani. Pvaka swahaba lo para huka, hamdjiliya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Mtrume hamwambiya uka, ya Ukaf, alaka zauja, yo bo Ukafu ngauna mdrumshe. Ukafu hamwambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam uka ntsina. Mtrume hamwambiya uka wi lazimu uke naye. Hamdjibu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam uka bo mtru, ngamina ushindzi uka nike na mdrumshe, sha ntsuandza ndole. Mtrume hamdjibu hamwambiya ukaya, inge wende mwananya shetwani. Wewe mwananya shetwani, imma ngokubali uka we Isilamu undjiya harumwa ye sunna, imma ukaye nde muhuu wahe mapapu wa Naswara. Ukafu hali yaona Mtrume ya afariha, he maudhui uyo, hamwambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam uka ye ndoze apvase makati nda yanu waya. Bashe ntsudjuwa ye mdrumshe. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamwambiya Ukafu ukaya, zawwajtuka bintu Ummu Kulthum. Enge tsi uloza, e mwana wa Ummu Kulthum. Hauka nini? من رغب عن سنتي فليس مني. Eni utsudjuandza ndjiya harumwa mwendo wahatru si Maislamu, na mi Mtrume, apvo we tsi ndasi. Na mengoni mwa ze hatwari nkuu, ikao ngazihundro mwanadamu, hali Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambiya ukaya, o mwendo wa pewu, no mwendo mwi, wo uparihaniha harumwa ndawa, ndo watsumba. Ndo watsumba. Hayini mndru ikao ngena istitwaa ya ukaya shinde yalole, katsulola, waonda na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, إنه من إخوان، من إخوان الشياطين. Wandru wananya shetwani, wandru wao. Ngaridjo uka ndola, o mfungo yo uka nyangu, sha mbaanda yapvo, ze ndrongoo zo uka ndziro. Lelo wazungu ya walimu hamba ukaya diho egiba. Sha kena usababishe ka mzongo mdziro, ike karurwa ya, okenge ndizo, wazee wahatru, kwadjadjo bakisha wana dzadze hatru, hata wadje warizaye riwaswili, eke asili liyo yinu. Harumwa ndola pvaha mashakil, sha pvaha ndala, tsena ikao zo uparihaniha. Bahi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamba ukaya namlole ha windji, hauka ngamwandzo ndje ndjifahari, maudu ntsu ya kiyama. E namlole mwinyi, namlole wandru washe ikao, wo wazazi. Kaika ulo na mdrumshe utsuzaya pvo, umma kona hendjeza. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hadja habakisha, yeno wandru wala. Halafu hawambiya ukaya, tsidjo angalia tsihundru harumwa wandru washe, ngo wendji mroni. Wandru washe ndo walo wendji mroni. Pvatsu haswa mwanamshe pvala hamwambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam uka, eza rundra indri ni hata yuka, si wandru washe ndo rulo wendji mroni. Hawambia ukaya nyi ukufuru ze neema za Mnyezi Mungu. Emba bididi no wandru wa manyu wa mwere yanyu nyi kamtoshiha. Nyi uzikufuru. Eza pvili, nyi udharau wandru wa hanyu. Zinde sababu ishe ikao nganyi wendji mroni. Enge yapvo sisi, ketsu ladhimu, riprive wana wake kwa walola. Na rikafifishe ze mahari, Owana wandjia harumwa sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Mtrume yadja hadjifahari mauri ntsu ya kiyama. Pvoke kari warantsi, apvo warantsi mbaha, wasa wandjia harumwa omwendo wa shetwani. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba uka harumwa owandru ikao, owahafa, ba owahafa, wahafa nayi ndo wafa watsumba. Hayini mndru yahafa, naye hakana istitwaa ya uka ushinda yalole, yamiliki, yaendjeze umma wa Mtrume, kadjalola, wo mengoni mwa wandru wafa nayi. Ali Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ingeri tsi hentsi wana hatru wadjofa nayi. Nariwasahilishe namna ikao ze ndola zahawo ngazidjoka na baraka, zike na mineya mema, inshallah. Mengoni mwa ziladha za ndola. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Baadhwi ya wandru wanu ridje ritulie pvo dju, hauka ngari hamu ngarendo muhazini, pvo redjei, ngapvo problème shimi na djana, weredjei, mshe umakinisha. Hausubirisha, haunika pvahi ndo henda hudja ngo ndo mapvamba nguhuli. Sha hamba ukaya ndri, وجعل بينكم مودة ورحمة. Sha nyi bo wandru waume, namkena irumbi, na mahaba no wandru washe wanu. Namkena irumbi nawo, mwafanyile mahaba wandru washe wanu. Hauka, wazali wandru warizaya, sha ze makri zahawo ngazidjulwao. Al-Imam Aba Huraira haka urongoa hamba ukaya, mdrumshe ahana mabosho mayili, mifuko mili, mfuko wa ningo na mfuko wa uso. Bahi heni wakati wa mrenda zema, yo urenge zema zila hata harumwa mfuko wa ningo. Ye mana zilendi, heni mdru atsutsoziwa. Mlola na maha 40, uka udjumwa tso mrenda zema, sha heni wakati wa mrenda itsorenga tahu. Usiku udzima, yamba ngawe swali ushauka mwandzo ni kauli fulani, wamba ntsina ushinda, zila yo urenga tahu usoni hunu. Heni wakati mwakantsi hado uremeleya. Mi mdru namba unifanye djaura nguwa ndola watsu niparo sisa djaura lale le gauni lila. Lila dua za ze ndjema yazifanye maha 40. Hatsozirenga piya ro dingoni. Shemba bikiti ya do siku ula harenge hata hosoni. Pvaro ha swahaba, hadja mwambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yokaya, ibu Mtrume nikantsi ho dahoni hangu, baina al-maghrib wal ishai, mi ne mdrumshe no wana ngari wahadisiyo, azo bora hano dja nkentsi i'tikafu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hwambiya ukaya, hukantsi we ne mdrumshe wahaho, no wana, baina al-maghrib wal isha, ulinde wakati wahe swala, wo bora hana itikafu ya mwezi ho msirini. Na yo ula hatru kasijahe. Harudi harambiya tsena ukaya, hayini mdru ikao hangaliya mdrumshe wahe ha umwangaliyo wa udjibiwa, bahi Mwenyezi Mungu wahe umwangaliya ha umwangaliyo wa udjibiwa. Utamna nguvu ndo kaya, hamba ukaya, heni yarenga le djandza lahahe. Yakazo utumwa le djandza lahe mdrumshe. Bimaana yoka hamzingara wo mhono wa roha, bahi Mwenyezi Mungu yo uangaliya ha dzitso la furaha hawe kaongera nao. Na sisi ni adjore na izo tsidjo mbabola na ngoma, ona uyazingara mdrumshe wa dungana. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba uka hayini yazingara mdrumshe wahe wo mhono wa dungana ha furaha, bahi madhambi yahawo ndo tsotso ho mihononi ye sabotsi. Udjo djaliya, rikeno mwendo wa insha Allah, zingare mbapvi. Enge kwezi watukufu, ngaromba Mwenyezi Mungu ye ndola inu, Mwenyezi Mungu yatrie baraka, Waparihane mimea idjoka mema ya kiislamu, insha Allah. Waparihane mwelewano wahe baina ze usra zo mbili, insha Allah, zisababishe mimea idjo ni hayapvo, iridje mbepvoni, hasontsi pia, insha Allah. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanika mtrume wahe ndrongoo mbili. Hamwambia ukaya, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Tsena wadhibu umma waho bo mtrume, nawe ngawe na moga wenawo. Eza sasa neka uno watsi no wadhibu, eka wadhibu wa badua. Ende malo kawa basa yinu, karanyo homeliwa, endo endo dua. Mwenyezi Mungu yanike baraka, مع الأستاذ سيد آدم، فليتفضل معززا مشكورا. اللهم سهل لنا مما نريد، اللهم نجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف، يا لطيف، يا من لطفت بخلق السماوات والأرض، ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، اكتبنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أكرم الأكرمين، يا من لطفت بخلق السماوات والأرض، ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، اكتبنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. سهل لنا مما نريد، نجنا مما نخاف، نجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Naam. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harongoa hamba ukaya, اعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالخدود. Raha, redjaparo wandru wadjo kudja rengeze mikro zinu. Usivo mdjomba wa Mze Muhammad Djae, wamba Mze Saida Mshashiwa, hatowa wasuya ndraru, ambao ukaya wasuya eka mndru mzade he zigara, mdjomba Kishondolani, bo bibi harusi eka ngono ze miteo zinu. Amba ndani mndru kado kufwa hitswa masihu, kado ya pvili, mndru kado lindo wadjao, kado ya raru, pvatsike mvua wasi hazi, ye mndru mmahaho, hafu hanyora, wadjo ambiwa, no wadjo izo mdjini wa pvala dju, ngaridjo paro wazee watru watukufu wadja rengeze mikro zinu, Mze Said Yusuf, تفضل فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi tengwe djitukufu, ngamdjuwa ukaza kau uripara pvanu, urizisa zambwa zindji, na sontsi pia ridja pvanu ha muda ulo mle, karina ulatsa wakati, ngaridjo mpare mwananyasi Muhammad Adam, yadje yarambiye zo ya wenyi le daho, lo handuza bwana harusi wa mndru madji yarambiye. تفضل محمد آدم. Kwezi Said Mufti Ali Mohamed Kassim, ndasi pvanu ndasi naye. Kwezi ancien gouverneur Abdul Dak. Kwezi fundi Said Adam, fundi Mohamed Ibrahim, mafundi pia, wana hanyu Shakira, Said Hassan. Kwezi wahuu wa mila. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Owatrende mafundi wasifasiri fasiri ya ndola, pvatsu siri djasi wanadamu ngarifasiri efasiri ya mila. Nane ya dange todunga pvo dju ya. Kwezi, eka ridja rihimisiwa pvanu, hosoni mwezi wa djini tukufu zahanyu, rimwambieni, owazaya, owalolao, no mashemedji, ne midji, nane owazaya owalolwa. Kwezi rihimisiwa pvanu, haukaya risaliwe tsaraya, yandisa rabotse hanga tsidji hata Hahaya, midji 32, hari na miraru. Rihimisiwa pvanu ne bavu kuu nyitukufu ya Hamavu, rambiwa nele djidji deuxième capitale yahatru Hamavu, ikao wo ndo mdji ilmu wahatru harumwa ebavu ya Hamavu. Ritsahe ze swamaha zahanyu, heze ndrongoo ridjo kaudja rizambe pvanu ronese wandru wawo, nani sho rarwaya, ridje nisho ho dahoni la pvanatshu, oharumwa Badali, ridje rowaonese wandru ra wariruma na urarumiwa. Na utsaha swamaha yahe mwana yatrende pvanu yakane barnamaji, uka hasomo wadhi, fundi Said Adam, uka utolwa ne mwanashe wangu Shakira Mohamed Tabib, Ali Tabib. Sha ila amri ya fundi Said Adam ha maudhui sharia. Iyo ilmu ndo watru handa wanu hapa. Sha pvala kapvadja pvira potro hata. Kwezi watukufu wa mila na ada. Ridja pvanu, emila ngaridjo futi pia kaizo kabila. Eyada yo zindru djina za pvili. Bahe mwana, bwana harusi, woyi, woyi mwana mpare. Habaliwa no wababa hahe, ne zimedji zahe, no wananya ne zimedji, no wandzani, pare usihabu. Wandru wawo, emakalima niyambao pvanu, wo uyadjuwa hakuu kalo zindji hanami. Sha wadja wanambia ukaya, utsi mwinyi mdji ko wana, naye kadjupverela mbebe dju. Narikalane radhi nyi wandru mlalo Marseille, rimrumeni. Mwende mwambie wa Marseille, na Mbadani, na pvanatshu, izo radjo djarambe. Bapvo wana wazaliwa harumwa le djidji la Usibo wandro Paris, owendji wahawo, wo wananyashe hangu. Wadja ho. Wabaliwa ni mbaba wa bwana harusi. Rahamtsi, bana ko kaidi mila. Kasi za mila, izo zimilwa ni wana. Basi ke udjo shanga basi wa Komori sontsi. Na nyi ngamdjo amba ni kazi ringo zinga rizifanya omuhandu zatru no madahoni ralola. Bahi kapvwadjo subuti wanantsi wanu washiwa hawo, walola hele sheria la nguna mtrume, kapvwadja fungulwa harumwa mikro yi. Reke mtsopveza mshanga habari mwono kartasi lawo. O wanadamu nanikiwa wanu pia ngwa unamuo. Kapvatsi hata mdzima ya hafa, alhamdulillah, na ngwadjo uhoma. Bahi, tsihimiswa pvanu ne famille Ngwambwao Ingadju. Bangweni. Yatrendelwa ni mze Ali Mwinyi. Ikao nde mbaba wa bwana harusi Uziwani, Mbadjini harumwa Enguwe. Idungwa ne famille Kalman. Idungwa ne famille Ngudjaye. Owanu wawo, izo nde ze famille za mbaba wa bwana harusi, za mlongo djamani, sha tsidjo womba Ibrahima Saidu, pvamredje pvanu, ba, ewa. Pvanu shandu kaunga si harumwa daraja koka hata Prezida Obama, wo nde prezida mndru Mmarekani, bahi ye nge wahali pvanu, wo nde mbaba. Tsuwo. Wo Obama Ibrahima, mzeye Ziwani. Hadungwa ni Saidi Ahmada Mrudjaye Ziwani. Hadungwa ni Athumani Mnamdji Ziwani. Hadungwa ni Saidi Madi Abdu Uziwani. Wawo ndo wananya, ndo wanduhuze wa mbaba wa bwana harusi. Wababa walezi wahe mwana woyi, hata wamlela hata yadje yasome, yadje daraja ya udola. Ahmada Mmadi Djalim. O, ndo wamshangiriye mwana waye hata yadje wasule daraja yinu, yatsurenga mhindi, au Mwafrika, sha yatsukuwa Komori, Itsandraya, Pvanadju, Mbadala. Mohamed El Hadi, Moroni, uka owandru wa Moroni wona famiyi nyindji, oharumwa ledjidji la Usibo, nanga mwanao Président Abdul Baki, haka udja présenter e Moroni. Said Mohamed Mkandzile, Uziwani. Adjel Abdou Hassani, Moho Mweli, Mweli, Mweli. Ouais, El Baki harumwa marhabari, El Baki harumwa hadja ofundi. Hata pvale nde alibali ya wendo hadja 2002. Ali Ahmada Ali Djaye. Tsi mpaka ridoka za Usibo. Usibo na mdodju. Mohamed Musa Mlinde. Saidi Sheha Ahmada. Woso tsi pvanga mdjuwao. Sheha Ahmada, nde atsana ilimu, ilo harumwa ledjidji la Usibo neema. No wandru mindji mindji. Alhaji Fod Al-Alam, Sheikh Ahmad Islam. Saidi Sheha Ahmada. Ali Mzee Uziwani. Wala ntsuka vumba wale mana ntsoka ze midoko wo usibo ngwadjidjuwa. Saidi Ahmada Djomani, Lambude. Mana le Djoma, mdji, lodzima huko, ho Ngazidja. Abbas Mze, chef, Uziwani. Abdu Hassani, Simbusa. Darkawi Mohamed Salim, Male. Naja Eldin Asumani, Uziwani. Maalumir Ahmada, Uziwani. Haji Yusuf Makoti, Valence. Abdu Ahmada Mfaume. Famille yoku, Mfaume usibo. Ahmada Hassani Swalihi. Aliyaman Ahmada Mrudjae. Habib Ahmada Mrudjae. Apvo wadjomba no wababa, no wabaye, wa timu ya. Apvaha, rifungwa mo ntsi pvala, ngaritsuko dwango ke mabwana harusi. E mabwana harusi. No wasa wele sikele mdani, kambezi. E mabwana harusi, apvo rifunga mo ntsi apvo hata, pvatsuna ngo kani pvala le ngarilimisha, lopitali no rizilanda. Bahi mabwana harusi wanu, kamumutadjiye bwana harusi waye yadje, baba no, owa baba haho, no wadjomba haho, no mazuku haho, no pvanu kwadja urambu wa namwedje. Okano pvatsu kutula ze kamo zikaleni wote. Pvenu sha hunu, udje wime pvanu, mumone, bekwa he mihule, sha ndoye, wende bwana harusi. Sha samahani. Baba la, ndasirara baba nuka nirantsi le fidjo. Ritsidjo lapve mwana. Ne yetsi nde yaka urongowa. Yetsi nde yaka handzi hazinu. Tsimvumbwa ni hayi, tsimvumbwa pvanu ndo. Marahaba mendji. Baraka, baraka. Kandza rihonesho kali, hayi yevumbulwa usivo. Yevumbulwa honeha. Yehoneha. Ha, hayi, havumbulwa usivo. Uka wenge hayi, ngukudjo muhensa tahale. Okaya owabaye no wababa wadjo dahoni hunu handuza bwana harusi. Au. Wende hayi. Donyi hadisi. Epvenge ene atsuka humona namone, atsidjo mwishiya havumbulwa pvahanu hatuna maida mwedje. Hadisi ngubu. Kwezi djana rifiwa ni mwananyasi uporo mfaume, mfaume. Herumbili ya hamahame, rahasi na eba nushangu hamtusedi hamdegero huko mo. Bahi rika harumwa hafla hama nda yinu, pvo yavumbulwa, kapvatsi yakauha ya usemwa na nyoka, yeuwondo, yeuwonda mwe, hauka wanadamu pia wakahumdjuwa. Ngungudjo kuteleka inde harumwa rehema. Baho wadjomba waka utowa ze idhini. Mdzadze wa bwana harusi yalolwa. Saidi Yusufu Simo. Simo. Buruhani Mmadi. Hawasa mdjo kaudokaza usivo. Chaye Ibrahim, usivo. Bala tsamba luka kapvatsi hafa, wontsi pia ngwaunamo. Sababu nge kadja vumbula mdzima ngo hadjomana. Weni mndru azalwa usiku wa hahe. Azalwa usiku wa hahe, akazwa isimu ya hahe. Akazwa isimu ya hahe. Made Abi Said, usivo. Hafidhu Ibrahim Islam, usivo. Mohamed Sabit. Ha, wade mwanasho Mohamed Chai. Kutoka na mkopo. Hassani Ali Saidu. Rashad Ali Mwinyi. Mohamed Abdu Mshangama. Musa Ahmada Lio. Awe, mwana mshaha Jubeid. Kwezi, apvo walezi watimwa waha, kapvatsi mdjomba udjomana. Shaima bwana harusi. Itsike bwana mfunga wala bure. Bani ambo uka ngamnalole kutsodjamba, mimi ngamdjodja bwana harusi, inde faida ya mndru udja bwana harusi. Ndapvanu apvaha, sha tsi ndo mndru uva koti na kanzu ya lasi, yadja. Tseshelezesiwa, ukaye katsi vumbwa mdzima, henda waili ono, okwa tsukuru mitso baze kartasi zinu, ntsoposhoni. Ebe nge ngamdjomana ne mwananyanyu ngamdjo. Ezayo ni djwendo dawo ni hahe, kanoni kwa kafe. Salim Suhair. Bwana Suwa. Said Hassan Ahmada. Dhuri Suhair. Bese, uwo nde mwanashe wa bwana harusi. Nanu watru lazu kametse na wandru tuwatsoka utiribini ho. Abdubakar Zuhair. Shari corrige, Abdurrahman Zuhair. Hashimu Saidi Mwinyi. Ahmed Ibrahim. Mohamed Hassan Ahmada. Mohamed Mahmoud. Mahamudu Zuhair. Ye isimu ya Kiarabu. Ukawa Uarabu. Ikata djodo la Komoro. Nazardin Zuhair. Alhad Athumani Ziwani. Yahaya Hassan Dini Ali Twabibu. Baba hende atowa Habiba. Awiye mwana. Yusuf Ali Yamani yakafanye barnamaji, apvo kana djo utawa. Ahmada Islam. Ismaila, apvana haka udia zimo. Ahmada Ismail, hadjuwa da corrige kweli, uso mwana shamitse na suma ya suma, na inde yanzi. Kamali Yusuf, tsimvungwa. Kamali Yusuf Ziwani. Mohamed Said. Simon. Bokelo fils wo patron. Sheikh Ahmada, Ismaila Bakar, Bakar Swalihi. Ya Razak, ya Razak, ya Fatah. Wa hala hali yohudja. Kada yohudja, wakamba waparukaya, walule vungulwa mdjuha. Walio. Ahmed Ali Twahir, Ibrahim Ali Bwana, Misbahu Ben Ali. Said Ben Ali, Said Ben Ali. Hatsonzo Misbah Ben Ali, Said, yeka gari mwenjezisa. Mohamed Rachad, ikao we mwananya wa ancien ministre, actuel ambassadeur. Mohamed Rachad na Hamid Ali Mwinyi. Kabir Suleimana. Ufanyana. Yusuf Ahmada Lio. Mweroni. Kwezi watukufu, apvasa tsuona mndru moda honi hodjo mana, imana wandru wa mwali katasi. Mutadjiyo emndru ikao ndo yabalia eshafunge ndola yinu nde mahari ya tsengele pvanu ridje ritowe emahari ya binti harusi. Na pvarengwa shano shivihizwa Sahare, Subaiya, namdjokaya linde daho nde hinya mkanga ya pvanu dju. Na Jimmy Hassan Ahmada, ye mdjomba, mtswadaho, ye milia mbaba, ye milia ye nyamkanga, hunu Marseille. Kwezi, bwana harusi hambiziwa he mahari ya sharia, yarenge miendo sunga osoni mwa Mungu na mtrume, 3000 euros. Eka hendo matembeza o hazini ngudjo ya lemba hindru, 300 euros. Masurufu. Ngamdjoka narendelee hali inu, ha? Leva ula mdzadze, 300. Leva ula mbaba, 400. Le gauni la bibi harusi adjo udjisa ndrondrondro, hama nde heli fundi Shakira zamba pvala, 600, 400, 600. Zigelegele za pvanu dju. Zigelegele za usibo Marseille. Zigelegele zaho wadzadze wa bwana harusi wa mdru wa Paris. Usiha. Usibo. Usibo. Owadzadze wahe wananya wahe le djidji la Uziwani zigelegele. Wanashe wadzadze wahe wa Uziwani. Wanashe wa baraka wa udjisa wahe ebavu ya Hamamvu. Namwashishi. Wandzahe wasiha ho harumwa ebaraka inu walio. Zigelegele zaho wandzahe walio. Owandzahe walaho mdjini Valence hudja. Mafura yaho mdji wa Uziwani. Omdji wa Usivo wa Marseille. Usivo wa la Lyon. Usivo wa la Paris. Ledjidji djitukufu la Mbambani Hamamvu. Omdji wa Djomani ya Mbude. Omsihiri Mpalashiyo Markazi, omdjini Usivo. Ndele msihiri riunda randzo riunde ngodjo undwa kangwa rendza homdji wa Marseille. Ali Adam Bahani Paris. Mohamed Abdou Paris Dzahani 2. Mohamed Sabiti Usivo Paris. Papa Janawat Said Athumani, Paris. Papa Hashim Saidi Mwinyi, Paris. Al-Alam, Président Elbak. Fundi Shakira Alwadhi, Paris. Rashad Ali Mwinyi, Paris. Said Ahmed Usivo, Paris. Mwana wayo i Paris, habaliwa no wa Paris. Katika mdjo shangane Paris, Paris. Mohamed Seleman, pvanu hata watsura tsi Mohamed Djehun Marseille haidji. Ahmed Mohamed Djalim, Paris. Madi Mzewe Mwangwadju. Ibrahima Saidu wa Komoro. Marseille. Mohamed Adam Biba. Ismaila Madi Usivo Marseille. Usivo Marseille. Marseille. Au rangeza pale. Abdou Mbaraka, Marseille, Usivo. Isufu Ali, Hahaya, Arles. Yusuf Ali Tsudjini. Ahmed Djae Mdauhoma Usivo Marseille. Ahmed. Ahmed. Président Abderrahmane Djae, Marseille. Sha président Usivo. Alhadji Mohamed Djae, Usivo, Marseille. Fundi Said Hassan, Bwana Hahaya. Mafundi jimla, Marseille. Fundi Mohamed Mbaye, Marseille. Mohamed Mze Ali, Lyon. Lyon. Moussa Ahmada Usibo, Lyon. Avocat Ahmada Usibo, Lyon. Hadji Yusufu Makoti, Valence. Valence. Saidi Yusufu Madi, Wenidi, Marseille. Ndembana Alhaji. Ndemwana Jimmy Hassan Ahmada, Hahaya, Marseille. Ibrahima Mwinyi, Dembeni. Ibrahima Mwinyi, Dembeni. Ibrahima Mze Obama, Ziwani. Asheikh Fundi Dakawi, Ziwani. Said Ahmed Mrudjaye, Uziwani. Bakari Madi Mtsangaju, Paris. Imam Asheikh Said Hassan Sharif Ali Jamalillahi. Fundi Said Hassan. Ari neje. Ari wa Komori. Said Hassan, Fundi Said Hassan. Naam, alhamdulillah. Ahmada Valence. Djuma, Valence. Pvanu misiwa, ndo hamba, ndo misiwa hamba kamtsanga. Inu shuhuli yatsanganya midji mindji. Wandru wao kwatsushinda waka pvadzima wakati wakapanga. Wona wandazilwa na waishelewa na wabalwa na ndrwandrwa djina. Mohamed Sabiti Usivo, Paris. Inu shuhuli ya ntsi zindji na midji mindji na wandru wendji, wandru kwatsutsushinda waishelewa wandru pia, wandru udjo kutsa mndru la sali, wawono mndru, au waishelewa. Ebe nkeri tsishangaye, kari ndo hari zi ambapvi, haizo raka udo hamba, amfikiri bese apvasa, ola yanimiliya pvanu, ntsumona, Arabu ngudjo toujours, mona uka zilongo ngizo. Pvala oharumwa ye kamera. Okezo ndizo ndrwa angalau neze cassette. Mohamed Sabit, Usivo, Paris. Avumbulwa pvanu, ha? Sha ye kamera kedjandra hamrenga, he zingira ndra hondra pvanu. Yunusa Shimidjwangu, Yunusa Mohamed Yusuf, Hahaya, Valence. Madi Mwaswili, Uziwani. Saidi Yusuf Djiba, Usivo Paris. Usivo Paris. Mohamed El Hay, Moroni. Kwezi, bese tsishindi tsamba izo nambiwa, Mngu ngudjo djaliya ke, ba iyo nde heli ya ndrume, mdru udjiviwa ka harumwa hende hamba ndjema sha kadjamba. Na ikapvo djazo, uvundzifu mwa harumwa ze wadjeni tukufu zanyu sha ndo maislamu. Ngamtsaho swamaha be izo zilawa harumwa le djafu wa mola hangu sha tsi ndo wandruma, wandruma bana be ndjema. Ebe nge kwezi e mwana wayi rangu djana, hata ridjo risudo pvanu lo pvanu, e mwana wayi harumia 11 000 euros. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alikaze mikoro zinu djazire. Ewa, awa pvasa ngaridjo para mkalimani kao ndo handu za bibi harusi yadje yarenge ze mikoro zinu. Mohamed Abdou Ngasi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، وعلى عفوه بعد قدرته. الحمد لله الذي هدانا الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم. Kwezi watukufu wajamalifu wahe Ngazidja, watukufu wa ada na mila, mafundi watru watukufu, beya la kindrume, beya la kindrushe, hize daraja zahanyu. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Kwezi watukufu wajamalifu, mwalio harumwa wo mdji mtukufu wa Usivo, harumwa ye hamamu. Watukufu wajamalifu, mwalio harumwa wo mdji mtukufu wa Uziwani, harumwa ye Mbadjini. Ha wakala waho utukufu, no watukufu wahe kabila nyi tukufu, nyi jamalifu ya Wanyamkanga, yaho mdji mtukufu wa Pvanu-Djuu-Ngome, ikao tsi hamba البلد الطيب, pvadzima no utukufu wahe kabila nyi tukufu ya Wanyahitse, ikao iyo yandisa oharumwa mdji mtukufu wa Mbeni, udja oharumwa mdji mtukufu wa Pvanu-Djuu, wanika wo utukufu. Nitukuze wo mdji mtukufu wa Usivo, nitukuze ledjera la Hamamvu, nitukuze wadjau wo mdji mtukufu wa Uziwani. Wanambiya nimwambiyeni ukaya kwezi watukufu, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Zilingana nanyi, bo wa Usivo, zilingana nanyi, bo wa Hamamvu, wo ukaribu wahanyu, wo usiku wa leo, mpvahantsi haya mlima djuu, rimrengeni, rirenge mwana mtukufu ikao ndo mwarideliya ye udja pvanu, rirenge omdji wa Usivo, rirenge ledjera la Hamamvu, nano mdji mtukufu wa Uziwani. Haizo kwezi watukufu, ngamdjuo ukaya hama ni hali ikao mwenesi wazo pvanu, ukaya inu shuhuli nyi kubwa ikao ibaliya midji mindji na kabila zindji, apvo na wanadamu wendji. Na mweleziwa wadjau, he mwanama mkalimani kaundo yatrende pvanu, ukaya ngarelewao ukaya shuhuli hama nda zinu, haina mndru ye udjibiwa hakuu, ko udjishiliya yavumbula pvanu. Apvo nge kwezi wazee wahangu, ngani mstehini hakuu. Insha Allahu Taala mdjofanya haina taratibu ili ntsi mtaabisheni kwezi watukufu. Nge apvo kwezi watukufu, mwanama ikao ndo wanitrendeya pvanu, hunirwaliya mdzo ikao wona karwa. Nge apvo karibu pvanu kwezi, udje urenge. Naam watukufu. Kwezi watukufu, wadjamalifu wahe Ngazidja. Hama ni hali ikao ngamdjuao ukaya ridja harumwa harusi. Harusi ikao itrendelwa ni le daho djitukufu la Wanyamkanga. E famiyi ya Wanyamkanga iyo famiyi ikao haina mdzima ndani, leo tsi handani mishiyao. Aka iyo yandisa rangu e Mbadjini hata udjo hondra harumwa mdji mtukufu wa Pvanadju. E famiyi ya Wanyamkanga ngiyo Pvanadju, e famiyi ya Wanyamkanga ngiyo harumwa mdji mtukufu wa Hahaya, kapitali yahe Hamamvu. Nge apvo kwezi watukufu, ngamdjo handisa umonesani watukufu ikao ndo wanipara pvanu, watukufu ikao ndo wanizaliya ye binti lharusi. Haizo kwezi watukufu, ye binti lharusi hazalwa ni mtukufu Alhadji Ahmed Imam wa Imam Hamadi ho mdjini Pvanadju na Dzahadju la Isaraya. Wadjau hadungwa wadjau ni mtukufu wa Salimu Imam ho mdjini Dzahadju la Isaraya. Wadjau hadungwa wadjau ni mtukufu wa Djimi, wa harumwa mdji mtukufu wa Hahaya, wa harumwa Hamamvu. Hadungwa wadjau ne mwanama Shabani Ali, wa harumwa mdji mtukufu wa Pvanadju. Shabani Ali, wende mbaba ikao hakaurileleya ye binti lharusi. Epvo nge yapvo, ngaridjo djuwa humvumbuwa hauradji, mwana ikao ngariomba Mwenyezi Mungu hamule utsowa hale pvanu, rimparani pvanu, ridje rimtsahuse, insha Allahu Taala. Hadungwa wadjau ne mze mtukufu Hadungwa wadjau ne mtukufu Hasani Moredi, harumwa mdji mtukufu wa Wela ya Mitsamihuli. Hasani Moredi, wende mtukufu, mwana ya nyongo hando, ikao nge yakantsi harumwa le daho la Mwinani. Ikao hamuda utsowa hale yapvo, ngaridjo hundjiliya ye Ngazidja, oharumwa le bangwe djitukufu la Pvanadju, iyo nde famiyi ya wa Mwinani mwidjuwao kwezi watukufu. Hadungwa wadjau ne mtukufu, mze wahatru mtukufu, mze Mohamed Saidi Hadji, oharumwa mdji mtukufu wa Pvanadju. Hadungwa wadjau ne mtukufu wa mze Ali Mmadi Saidu, oharumwa mdji mtukufu wa Pvanadju. Hadungwa wadjau na fundi watru Asayid, fundi Said Adam Ali, oharumwa mdji mtukufu wa Pvanadju Ngome. Wadungwa wadjau ne mtukufu wa mze Mmadi Abdu Mdauhoma, oharumwa mdji mtukufu wa Pvanadju Ngome. Hadungwa wadjau ne mtukufu wa Hadji Mmaka Pvanadju Ngome. Hadungu yapvo wadjau, ye mwanama mtukufu, Ismaila Hamidu Idjihadi, pvanu dju ngome. Hadungu yapvo wadjau, mze wahangu mtukufu, mdjulihane, Ali Mbaye Hamadi, Ali Jamali Laili, Zahadju, na Itsandra, na pvanu dju ngome. Hadungu wadjau, ne mwanama Abdu, mze mtukufu Abdu Wahabudu Tizimihe, pvanu dju ngome. Hadungu wadjau, Bakari Ali Mbaye, zuki wangu, esa hadja. Hadungu wadjau, ne mwanama Hamdani Ali Imama, pvanu dju ngome. Hadungu wadjau, ne mwanashe wangu, Shakira Abdallah Zahadju. Hadungu wadjau, ne mwanama, mwanashe wangu ikao, isho nshetwa daho, isho kwa lafu, shemedji wahe binti harusi, tsengelea hunu, e Ngazidja wauone, Abbas Ahmed Imam, pvanu dju ngome. Hadungu wadjau, hadungu wadjau ni Imamu Shafi. Hadungu wadjau ne mwanama Samu Madi Ibrahima, pvanu dju. Hadungu wadjau ni Badawiya Ali Mmadi, pvanu dju. Hadungu wadjau, ngaridjo mhumbo haka dabili, haukaya, hasibabu nde mwananyasi woyi, woyi yakahumlekeze binti harusi, Shabani Ali. Kwezi watukufu, e liste ikao ndo namwonesa ninu, unu ndo upande waho wa baba warizalia e binti harusi. Kwezi watukufu, ngarendeleyao ho upande waho wazade ikao ndo warizalia e binti harusi. Watrendelwa toujours ne mtukufu wa mze wahatru Ali Islamu ho mdjini pvanu dju ngome. Ni Ahmada Mmadi Mwandze, mze wahatru mtukufu. Hadungu wadjau Yusufa Mmadi Marashi. Hadungu ne mwanama Adam Jalimu Mshangama, pvanu dju. Hadungu wadjau ni Ali Usufi Ibrahimu, pvanu dju. Hadungu wadjau ne mwanama shemedji wangu Darweshi Ahmada, pvanu dju. Hadungu wadjau ni Sule Yusufa, pvanu dju ngome. Kwezi watukufu, ngamdjo mwonesani o wadjomba wahe le daho djitukufu. Watukufu ikao, wo wadjulihane, oharumwa ye marengo yahe Ngazidja, haukaya ngamina ye mtukufu wa mwenye Hamidu Idjihad, ni Saidi Iburwa, udjulihano hile dzina la Jimi, hadungwa ne mtukufu wa Ali Swalihi, hadungwa wadjau ne mtukufu ikao tsengelea hunu le tengo wauone, Zaid Hamidu Idjihad, wende mze mtukufu ikao haina zapangiwa pvanu, yende mndru ikao ndo yakazipanga pvanu, kwezi watukufu. Haizo, kwezi watukufu, ngaridjo zidusa Ali Islamu, pvanu dju ngome, wadungwa wadjau ne mwanama mlikoli Muhammad Raji, pvanu dju ngome, wadungwa pvanu dju, wadungwa wadjau ni Ahmada Yusufa Ali, pvanu dju ngome, hadungu wadjau ni Ahmada Saidi Mmadi, pvanu dju ngome, hadungu wadjau Kasimu Abdu Fetere, pvanu dju ngome, hadungu Misbahu Ali Islamu, pvanu dju ngome, hadungu wadjau ye mtukufu mrahafu, mwana hangu mtukufu, Adnan Ali Muhammad Hadja. Hadungu wadjau Rajabu Swalihi, pvanu dju ngome, na ngamdjo mwonesani wadjau ye mazimedji ikao ndo wadjo dunga pvanu kwezi, e mazimedji, hamwando ngapvo Saidi Bakari, Tini Mwashongo, hadungwa ni Elamini Minhaji, kuwa ya Mitsamihuli, hadungwa wadjau ni Salimu Amiri, pvanu dju ngome, hadungwa wadjau ni Ahmada Ali, ni Muhammad Ali Mdjeni, apvana tungome, wadungwa wadjau ni Masudi Mmadi, wadungwa wadjau ni Yusufa Mwaswili, wadungwa wadjau ni Mahamudu Musa Hamadi. Kwezi watukufu wa djamalifu, ngamdjuwao ukaya, ohima pvanu, yapvo tsirumiwa wandru, na tsirumiwa watukufu. Haukaya tsirumiwa ye famiyi nyi tukufu, ikao yo parwa nde famiyi Bangweni, Igadju yaho mdji mtukufu wa Usiwo, oharumwa ye hamamu. Wadjau tsirumiwa ye famiyi nyi tukufu, yambwao nde famiyi Mrudjaye, yalo harumwa mdji mtukufu wa Uziwani, oharumwa ledjera la Mbadjini. Yapvo wandru ikao ndo narumiwao, tsirumiwa Said Ahmada Mrudjaye ho mdjini Uziwani. Tsirumiwa wadjau Ahmada Mmadi Djalibu ho mdjini Usiwo, oharumwa ye hamamu. Wadjau hadungu Mze Ali Ahmada Ali Djaye, harumwa mdji mtukufu wa Usiwo. Hadungu wadjau Mmadi Ali Saidu Usiwo ye hamamu. Hadungu wadjau Islamu Hafidhu, harumwa mdji mtukufu wa Usiwo. Kwezi watukufu wa djamalifu, namfikiri ukaya haina za ufanya, hema stehi hangu nanyi, mshindi mrambuwa, marhaban bikum. Kwezi watukufu, ramli idja nyumbani, ramli idja nyumbani, ye marafali waziono, zione hani welevu. Wainya mkanga waziono, na wainya hite waziono. Uzingi harumwa nyando, uzidi ya ulingana. Ye madji ya hari ya mwalo, ya haya na ntsaza nkura. Hauka udjoka uvunwa hindru, wo urangula hokohe. Hakika, wainya mkanga, wadjuwa isho wakahandza, na ndo funga tsana pvadzima, no mdji mtukufu wa Usiwo, no mdji mtukufu wa Uziwani, pvo nge yapvo, marahaba mendji, ho utukufu wahanyu, marahaba mendji, bo wahamavu, marahaba mendji, tengwe djitukufu lahe Ngazidja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu kwezi mtukufu, lidje litekeleze uwalima wahe Ngazidja. Kwezi, namrisamihi ba pvala Ibrahima wa Komori hanikiwa barua pvala, ayundru ikole barua mbili. Haundrezi wa yotsi yahahe, e barua ya yundra pvo hari yapvo inu yahe mwananyasi Aliani Abdul Swali Mbangani. Kwezi watukufu, yapvo ngarinjiyao harumwa ye barnamaji ya utowa walima wahe Ngazidja. Msihiri wa djumwa wa nyumeni. Mze wahatru Mufti al-Akbar. Ndo mdji mtukufu wa pvanadju Ngome, Marseille. Ndo mdji mtukufu wa pvanadju Paris. Ndo mdji mtukufu wa Dzahadju ya Isandraya. Ndo mdji mtukufu mdjamalifu wa Usiwo, Paris. Ndo mdji mtukufu mdjamalifu wa Usiwo, Marseille. Le djidji djitukufu la Uziwani oharumwa ye Mbadjini. Ndo mdji mtukufu wa Valence. Ile djera djitukufu, djidjamalifu lahe Hamamvu. E Hamamvu. E Hamamvu. Ndo mdji mtukufu, mdjamalifu, kapitali yahe Hamamvu, Hahaya. Association Vanadju Marseille. Association Vanadju Paris. Mbadani ya mkubaliano. Ndo wanazioni. Ndo watukufu wa inyafwaba. Watukufu wa inyatwa purusa. Watukufu wa inyamdongozi. Watukufu wahe djumwa shongo. Ndo watukufu wahe Tsahari. Tsanga ya Mbwani. Nde Mbakadi. Ndo mdji mtukufu, kapitali yahe Mbadani, Batsa ye Tsangaya. Ndo mdji mtukufu, mdjamalifu wa Pvanambwani. Ndo mdji mtukufu, mdjamalifu wa Mvuna Mbadani. Fundi watru Said Adam. Mze wahatru mtukufu, Mze Mmadi Bwana Hamadi. Mze wahatru mtukufu, Mze Ali Mmadi Saidu, pvanu dju ngome. Mze wahatru Saidi Yusufu Simbusa. Mze mtukufu Toto Ngomri Hahaya. Mze Ali Musa Batsa Itsangaya. Mze Mohamed Joseph Wela ya Mitabihuni. Fundi Mmadi Mbaye Mbambani. Mze Mohamed Jaye Usibo. Ye mtukufu wahatru Mze Ali Islamu pvanu dju. Mze wahatru Yusufu Mmadi Marashi pvanu dju. Mze wahatru Mze Mohamed Taufik pvanu dju ngome. Ye mwanama Ismail Hamidu Ijihadi pvanu dju ngome. Fundi watru Ustadh Fundi Djae Mwinyi pvanu dju ngome. Zuki wangu Mheshimiwa Ali Ibrahim Mwinyi Daho pvanu dju ngome. Mze wahatru, Mze Abdu Mwinyi Djimba, pvanu dju ngome. Zuki wangu, Sharani Mmadi Mwandze, pvanu dju ngome. mze wahangu mze Ahmed Hassani, pvanu dju na dzahanido. Mze wahangu, mze Mohamed Ali, pvanu dju ngome. Nde mtukufu wa mze militaire. Nde mze wahatru mtukufu, mze Majlis. Yusuf Mohamed Yusuf, Valence. Fundi Dalkawi, Uziwani. Mze Mbapanza. Mze Sule Elbak. Ustadhuna, fundi Shakira, Shakira Usiho. Mze Ali Ahamadi Mkazi. Mze Saidi Asumani Arlo, harumwa mdji mtukufu wa Hahaya. Mbaba wa Nadjimu Nyuma Dzaha. Mwandzaza. Kwezi watukufu wa Jamalifu, tengwe djitukufu lahe Ngazidja. Ngarishukuriyao ho utukufu wahanyu, ho mdjuso ze ngao nyitukufu zahanyu, no msitahamiliyo ikao ndo mwaristahamiliya. Ngaritekelezao ze marahaba zahatru, rangu ndo mdji mtukufu wa pvanu dju ngome, ni le daho djitukufu la Mbadani, ne ntsi nyi Jamalifu yahe Itsandraya, opvo nge wakati ikao ndo nawaswili pvanu, ngaridjo ulekeleya oharumwa ze latabu, ili ritimizi o walima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Epvo nge mze Hasani Dia, karibu pvanu kwezi, udje utekeleze ye amri ikao owatukufu, wazee watukufu wahe le djidji la Marseille walihutadjia pvanu kwezi, ho utukufu wahaho, ngariukaribisao pvanu, mze Hasani, udje utekeleze ye amri ikao owazee watukufu wahe le djidji la Marseille walihutadjia. Kwezi watukufu wa Jamalifu. Kwezi mtukufu. Ikao. Assalamu alaikum. Watukufu wahe Ngazidja mwa kula mshukurieni. Ngaripvesheleoni marahaba, shukuriani, ngari mtukufu mwa Ongea, takaendelea na mahabari mengi, na kaushiani, na marahaba mengi. Walo turbini kwezi, na wendeho, kula mwando na hesa kwezi. Walio ho turbini ya mande hali za sawa, anza wasiye wontsi, wanyongo we hata ho nyumbani hula, ze plasi za hawa zihantsiwa hula. Henu ndika wa kanzo turbini, ngudi ndo yasiye wontsi, ya nyongo we hata ho nyumbani hula, ya kesi dene mabwana harusi. Yapvo ngwadjo kantsi dene mafundi wao. Mafundi na msiye. Namwambise wontsi namrende udingo ni una kwezi. Kwa bwana harusi.